Вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сират йийцаре хьадогӀуш дара вай. Делан Элчано цуьнан сахьабаш хӀижрат дарх лаьцна, Маккатера Мединате цара хӀижрат дарх лаьцна дийцара вай. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен массо а сахьаби, шена тӀаьхьа мел хӀоьттина верг хӀижрат дина ваьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала пурба делира хьуна вай Делан Элчанна хӀижрат де аьлла. Делан Элчано хӀижрат динчул тӀаьхьа, Делан Элча Маккатера араваьлла аьлла хьан хезначул тӀаьхьа, Мединат охӀла бара хьуна Делан Элча собар деш цунна, и ларвеш бара хьуна уьш. Дукха Ӏуьйрре гӀовтий арабовлара хьуна уьш, Мединат йисте хьабахара уьш. Дукха Ӏуьйрре гӀовтий, делкъан малх тӀетаьӀӀина, кхин йовхонах дан хӀума доцучу хенахь бен чубоьдуш бацара хьуна уьш боху. ТӀаккха иштта цхьана дийнахь уьш лаьтташ а болуш, йохъелира, йохъеллачул тӀаьхьа юха чубаьхкира Мединат охӀла, ансарш бу уьш. Уьш чу ма баьхкинехь, жуьгташах цхьа саг вара боху уьйтӀахь, цхьа шен гӀуллакхана висина хилла-кх и цу уьйтӀахь. Генара вогӀуш Делан Элча гина хилла-кх цунна. Уггар дуьххьара Делан Элча гинарг и жуьгти вара боху Мединате чу вогӀуш. И ган ма гиннехь, шега ма дохало мохь туьйхира бу цо боху, аша ларвеш верг вогӀуш ву шуна аьлла. Массо а жима а, воккха а, бераш, къайленаг массо а аравелира хьуна боху, Делан Элча вогӀуш ву аьлча. Хазахетар хилира хьуна цу Мадинат охӀлан. ЦӀа иццал хазахетар царна хилла а дацара хьуна, Делан Элча вогӀу аьллачу хенахь бен. И санна хазахетар царна цӀа хилла а дацара хьуна боху. И вогӀу аьлча, бераш, зударий тховнаш тӀе хьалабийлара хьуна, баккхийнаш дуьхьал бойтара хьуна. ТӀаккха вогӀу ма гиннехь Абу Бакр, вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьна хеннара хилла-кх шиъ. ЦӀа гина воцурш хилла Делан Элча. Делан Элча гинарш хилла, тӀаккха цаьршиннах вовшах ца хилла-кх царна, мила ву те Делан Элча цаьршиннах. Нах мила ву ца хаьа, хаа ма хиънехь Абу Бакрина, Абу Бакро шен духарца Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ӀиндагӀ дира боху. ӀиндагӀ ма диннехь, тӀаккха кхийтира боху нах, Элча мила ву. Цул тӀаьхьа и Мадинат охӀлал мел комаьрша нах бара хьуна уьш аьлча, шайн сий, шайн са, шайн даьхни шадерг Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьа дӀалур долуш, иццал комаьрша бара хьуна уьш. И Делан Элча везарехь чӀогӀа чӀагӀбелла бара хьуна уьш. ТӀаккха шен эмкал тӀехь хьавогӀуш волуш, хӀораммо цу эмкал дуста хьаийзадора боху: «Я РасулаллахӀ, тхойга васса хьошалла, тхойга васса хьошалла», – бохуш, хьаийзадора боху массара и дуста цу эмкале. Делан Элчано алара боху: «Ӏаддитийша, баккъалла АллахӀан амранца вуьйцуш ма ю хӀара», – олуш. Иштта дӀавоьдуш, дӀакхечира хьуна иза, хӀинца хӀокху дийнахь вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинатера маьждиг долчу, цуьнан неӀ йолчу хьан охьахиъна. Делан Элчано элира: «أهنا منزل», хӀокхахь совцур ду вай. Цунна уллехь Ӏаш, цига уллехь Ӏаш вара хьуна Абу Айюб ал-Ансари бохуш цхьа сахьаби. Катоьхна сиха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумаш хьа а эцна, шен ша волчу воссийра боху цо. Хьаша воссийра ша волчу, Абу Айюб ал-Ансарис. Цу Абу Айюб ал-Ансарис дуьйцу, кхано Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, и Делан Элча ша волчу воссар денош дуьйцучу хенахь, имам Ахьмад бин Хьанбалас дийцина хьадисах ду хӀара, цу Абу Айюб ал-Ансарис дийцинера. وهو يحدث عن أيام رسول الله صلى الله عليه وسلم عنده. Делан Элча ша волчохь волу денош дуьйцуш волчу хенахь цо дийцира хьуна аьлла: «لما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي نزل في أسفل البيت». ХӀусам ши этаж йолуш хӀусам яра хьуна боху Абу Айюбас. ТӀаккха ша волчу вас ма воьссинехь, Делан Элча лахара этаж тӀе воьссира хьуна боху. Со, сан хӀусаман нана, сан доьзал лакхара этаж тӀе хьаладовлира хьуна тхо. فقلت له, тӀаккха ша элира цуьнга, Делан Элчане элира ша: «يا نبي الله, хӀай Делан Элча, بأبي أنت وأمي, сан да, нана мохийна хийла хьуна», олий, цу Ӏарбоша олуш дешнаш хилла хӀорш: «Сан да, нана мохийна хилийла хьуна, я РасулаллахӀ, إني لأكره وأعظم أن أكون فوقك وتكون تحتي». Ма чӀогӀа боккха болх бу-кх суна и нисбелларг. Ма чӀогӀа хала ду-кх суна, я РасулаллахӀ. Хьо лахахь волуш, со хьуна лакхахь волуш, и болх ма чӀогӀа базбелла-кх со шена, я РасулаллахӀ, элира боху ша. فاظهر أنت فكن في الأعلى. Лакхавалахь хьо, я РасулаллахӀ, хьо лакхара этаж тӀехь хилахь аьлла, дехар дира ша боху. وننزل نحن نكون في أسفل البيت. Со, сан ахӀла лахара этаж тӀехь хир бара, хьо тхуна тӀехула хир вара, я РасулаллахӀ, элира ша боху. قال: فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха тӀетаьӀӀина ала ца хӀоьттира ша боху Делан Элчане, хӀунда аьлча и Элча хиларх терра цо аьлларг дитира ша. ТӀаккха Делан Элча лахара этаж тӀехь сецара, ша лакхара этаж тӀе хьалавелира хьуна боху. وكنا فوقه في المسكن. ولقد انكسر, тӀаккха цхьана дийнахь боху. ЧӀогӀа хала дара шена боху Абу Айюб ал-Ансарис. Делан элча лахахь волуш, ша лакхахь волуш. Ша волавелла лелачу хенахь, иза неӀ, цу пенаш йистехула волавелла лелара хьуна ша бах, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехула а нисвелла, цу чан яьлла а шех цхьа зехалан кхоьруш, цунна тӀехула нисвала ца лууш, иштта пенаш йистехула лелара хьуна шаьш бах. Цхьана дийнахь шайн кушин юьйхира хьуна бах, цу чохь хила лелош йолу шаьш. فقمت أنا وأم أيوب بقطيفة لنا. ТӀаккха ша шен хӀусамнана тӀех сихделла, тӀетосуш и цхьа хӀума бен хала а ца хилла, и цхьа тӀетосуш йолу хӀума цуьнан царна хи дӀадаккха доладелира хьуна шаьш бах. ما لنا لحاف غيرها. И йоцург кхин тӀетаса хӀума йолуш дацара хьуна шаьш цу дийнахь. ننشف بها الماء تخوفا من أن يقطر على رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء ويؤذيه. И хи охьа а дахана, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зен дан кхоьруш, цунах кхераделла, тасаделла даьллера хьуна шаьш бах, иза и дакъош, и хи дӀадоккхуш. فنزلت إليه, ша охьавоьссира и волчу, ша элира: «Я Расулаллах, ма хаьа, ма чӀогӀа боккха болх хилла-кх шена. Ша чохь дехьавала, сехьавала чӀогӀа хала ду-кх шена, ша пенаш йистехула лелаш вара», аьлла дийцара цо. Сийсара хила долуш шена гӀуллакх дийцара цара, иза кушин йоха а йина, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀекхетам кхоьруш и хи, шаьш цхьаъ бен йоцуш йолу и тӀетосу хӀума тӀадер дийцара ша. ТӀаккха шега иццал дехарш ма дина Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ахӀланца царна хьалавелларг бах лакхара этаж тӀе. Абу Айюб ал-Ансарис дуьйцу кхин. Шаьш хӀора дийнахь Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, даар хьора бах. Цо даар хьора, тӀаккха шайх дисина долу даар юха охьадаийтар бах Делан элчано. ТӀаккха Делан элчано йиъна меттера, цу куьг Ӏоьттина меттера ша шен хӀусамнана сиггара яар бах, беркат хьаоьцуш Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйгара. Иштта цхьана дийнахь Абу Айюб ал-Ансарис шен даар даьхьнера, цу даар юкъахь дара хьуна бах, хоххий, самарсеххий бара хьуна бах. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бат ца тухуш юха хьаяйтара яхьа. Цецвелира Абу Айюб ал-Ансари. Юха вахара Делан элчанна дика. Я Расулаллах, хӀинццалц ша хьуна яа хӀума яийтинчу хенахь, ахь йиъначуьра яара ша шен хӀусамнанас. Амма хӀинца ахь цунах тоьхна куьг ма дацара аьлла хаьттича, Делан элчано элира бах. Баккъалла иза хьожа хӀума шен ца йийзара, цундела Ӏаддитара ша. Я Расулаллах, и хьарам ю аьлла хаттар дира бах цо. Абу Айюбас, Делан элчано элира бах. ХӀан, хьарам дац элира бах. Амма шена тӀе нах оьхуш, ша даима нахана юкъахь волу саг ву ша, шена ца деза, хьожа йогӀу и ца деза шена. Цундела ца деара ша элира бах Делан элчано. Абу Айюбас элира бах: «Валлахи, хӀинцачул тӀаьхьа, хьуна ца еза хиначул тӀаьхьа, ша юур ма яц». Иштта пайхамаран сахьабаш бара хьуна, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ца еза хиначул тӀаьхьа цо динниг массо а хӀуманна тӀехь тӀаьхьабозуш, цунна дуьхьа шайн шадолу хӀума дӀалур долуш иштта вай Делан элчанан сахьабаш бара хьуна бах. Цул тӀаьхьа Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате дӀакхаьчча, цо уггар дуьххьара бина болу болх хӀун болх бара хьуна аьлча, Делан элчано хӀинца вай Масджидун-Наби долу маьждиг, и маьждиг дилар ма дера хьуна бах. Иза шен эмкал охьахиъна меттехь дира хьуна. Ша и эмкал охьахиъна меттиг яра хьуна баха, цхьана шина бога кӀант яра хьуна баха уьш. АсӀад бин Зурара бохуш волу Делан элчан сахьабичун кафалатехь вара и ши бога кӀант. И ши бога кӀант хьа а кхайкхина Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца мах бийцара хьуна баха цу меттиган, юхке аш шена. Цара элира баха: «Я Расулаллах, ца юхкудер, шаьш хьуна лур ю-кх», элира баха. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юхкийтира баха: «ХӀан-хӀа, ша хьаоьцур ма яц шу шингара, ша шуьга боху мах дӀа а делла хьаоьцур ма ю», аьлла, хьаийцира баха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и меттиг. ТӀаккха цу меттехь дара хьуна баха: «قبور للمشركين وبعض الحفر». Иза меттехь дара хьуна жахӀил заманахь дӀабоьхкина болу мушрик нехан кешнаш дара хьуна цигахь, тӀаккха цхьацца пальмаш дара хьуна, гӀаркъад бохуш долу дитташ дара хьуна, баьӀаш долу дитташ ду уьш. И дитташ дара хьуна баха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина, и кешнаш хьацӀандайтара хьуна баха. И пальмаш, и дитташ дӀадахийтара хьуна Делан элчано, и меттиг нисйира хьуна цара. Делан элча цу Мадинате дӀакхаьчча хенахь вайна цхьа кхетийта, вай хаийта боху вай, иза паччахь санна, церан паччахь хилла. Паччахь боху муха маьӀна ду хьуна аьлча, Делан элчан муьлхха Делан элчано амар дина долу хӀума цара деш, цара бӀаьрган негӀар туху заман чохь юха бовлуш ца хилла уьш, шайна мел хала далахь а, Делан элчано бохург деш хилла уьш. Муьлхха а болх. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь хьехам беш волуш хьалаваьллачу хенахь, цхьацца болу нах хилла цу маьждиг чохь хӀиттина лаьтташ. «اجلسوا», аьлла, цо охьаховшийша аьлла. ТӀаккха ицу меттехь чуволуш Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаби хилла Зайд бохуш. Цхьа ког маьждиг чохь болуш, важа ког арахь хилла, цунна цо «اجلسوا» ма аьллинехь, цхьа ког куьйтахь болуш, цхьа ког маьждиг чохь болуш охьахиъна и сахьаби. ТӀаккха Делан Элчано цецваьлла хаьттина: «Я Зайд, хьо цигахь хиъна стенна Ӏаш?» «Я РасулаллахӀ, اجلس, аьлча, ахь охьахаа аьлча, ахь кхузахь, хьоьга йоьссина цхьа вахьйу ду моьттуш, охьахиънера ша, бохург ша, ахь охьахаа аьлча, охьахиънера ша». Иштта шайга мел хала далахь, мел атта далахь, бӀаьрган негӀар туху заман чохь, цуьнца дуьхьало ца еш, Делан Элчан сахьабаш иццал чӀогӀа муьтӀахь хилла Делан Элчанна. Цхьанне паччахь хир ма вац, цунна и санна шена тӀаьхьахӀиттина муьтӀахь нах болуш. Иштта муьтӀахь сахьабаш хилла Делан Элчанна. ТӀаккха и маьждиг деш долуш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ги тӀехь и тӀулгаш къуьйхьуш, болх бира хьуна боху Делан Элчано кхин болу нахах санна. Ша паччахь хиларех терра, цо цу болх ца бинехьара, цунна сахьабаш дийр долуш ма хилла и. Амма Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тавазуӀ хилла, охьадеӀна хилар хилла Делан Элчанна. Ша кхечарел лакхара ву ца моттий, ша кхечарел лакха хеташ ца хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта болх беш волуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаш локхуш, нашид йолуш, олуш байташ долуш, болх бира хьуна боху, цара олуш хилла хӀун дара хьуна шаьш болх беш долуш: «اللهم لا خير إلا خير الآخرة». Я АллахӀ, цхьа а дика дац эхартан дика бен. «فارحم الأنصار والمهاجرة». Я АллахӀ, къинхетам бехьа ансаршах, мухӀажиршах олий, и байташ лохуш, цара болх бора хьуна боху. Дуьххьара и маьждиг хӀотта ма-дийнехь, нах ламазан дӀабоьрзу меттиг Масджидул-Акъса хилла, Масджидул-Къудс хилла хьуна. Уггар дуьххьара бусалба маьждиг доьгӀначу хенахь дӀабоьрзу меттиг Масджидул-Акъса хилла хьуна боху. И маьждиг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, волу заман чохь динчу хенахь, кхо неӀ йолуш, къибла Масджидул-Акъса долуш дина ду хьуна цара боху. Цара цу тӀе тхов меттана пальми листокаш дехкина хилла хьуна. Цара лаьтта шайн цхьа ла хаттан новкъарло ца хиллал бен, хӀума йиллина ца хилла хьуна, церан маьждиг хаздар хилла хьуна и ламазаш дар. Муьлхха а маьждига хазалла ма ца хуьлуш ю цунна, Дела волуш шу чу чохь и ден деш, чу чохь ламаз деш нах мел бу и хаза ду шуна. Нагахь санна и мел чӀогӀа хаза далахь, чу чохь нах боцуш, нагахь санна и ден деш, чу чохь АллахӀан лайш бацахь, и маьждиг хаза лоруш дац шуна. Уггар хаза маьждиг АллахӀан ахӀла де, АллахӀан лайша ден деш долу маьждиг ду шуна. Иштта уггар хаза маьждиг хилла кхин Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг. Цул тӀаьхьа цара маьждиг динчул тӀаьхьа ламазан массо а жамаӀат ламазе дӀабодуш хилла. Амма чӀогӀа хала хилла царна ламаз хан хаа, цхьацца волчун хууш хилла, вукхунна дицлуш хилла, тӀаккха охьаховшийна цара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца дагаваьлла, хӀун дича бакъахьа хета шуна ша. Цхьамма элира боху: «Я РасулаллахӀ, ламаз хан ма хиллинехь, цхьана байракх айбича хӀун дара те вай? И байракх ма айбинехь, хӀун дара вайна, ламаз хан хилий, тӀаккха массо а ламаз иштта хьавогӀур вара-кх», элира боху. Юхатуьйхира боху и ойла. Иза байракх айбаро цхьа гӀуллакхехь волуш цхьа сихволларг, вижина верг, цунна пайденна хир дац иза, кхин хӀума дан деза вай, элира боху. Цул тӀаьхьа шолгӀачо элира боху: «ЦӀе лато еза вай цхьана лакхо меттехь. И кӀур ма гиннехь, и цӀе ма гиннехь, ламаз хан хилий хӀур ду, тӀаккха массо а ламазе хьавогӀур ву», аьлча, иза юхатуьйхира боху. Иза дика хир дац вай. КхоалгӀачо элира боху: «Вай и зурам лакха еза, и зурам ма лекхнехь, Ӏуьйра ламаз хан хилий хӀур ду, ламаз хан хилча массо а хьабогӀур бу», элира боху. Иза зурам лакхар дара хьуна боху жуьгташа шайн ламазашна, шайн хенашна тухуш йолу зурам яра хьуна боху. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цу жуьгташна тарвала ца лиира хьуна боху. ТӀаккха кхечо элира боху: «Колокол ойлуш хӀун дара те вай, эрмалойша санна, цара санна вай ламаз иштта кхойкхур дара-кх», аьлча, царах тарвала а ца лиира боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьамма элира боху: «Я РасулаллахӀ, хан ма хиллинехь, ламаз хан ю шуна, ламаз хан ю шуна бохуш, мохь беттар бу-кх вай, цхьана нах билгал бина цу гӀуллакхана, цу билгал бина болу нах мохь беттар бу-кх», элира боху. ТӀаккха Делан Элчано дика хир ду аьлла, мохь беттар бу вай аьлла, уьш ламаз дина, Ӏуьйре ламаз дина дӀабахара. ДегӀ ламаз хан хиллий, Ӏабдуллах бин Зайд ал-Ансари бохуш хилла кхара, иза а хилла мохь бетташ болу, билгал бина болу нахах хилла, кхин ламаз хан хилла бохуш ву. Иза Ӏабдуллах бин Зайд ал-Ансари гӀан гина, ша дегӀ хан хиллий вижина а волуш, гӀан гина. Цунна цхьа саг вайра боху. Цхьа кӀай духар дуьхьа цхьа саг вайра боху цунна гӀенах. Цу сага элира боху кху Зайде: «Ша хьуна цхьа дешнаш Ӏамадай, вай мохь тухучу хенахь, хьуна наха ламазе кхойкхучу хенахь ала цхьа дешнаш Ӏамадай ша хьуна», элира боху. «Ӏамаде, алахь шега», элира боху цу Ӏабдуллах бин Зайда. Цо элира боху дуьххьара: «Аллаху акбар, Аллаху акбар», диъазза алалахь аьлла. Цул тӀаьхьа шозза «أشهد أن لا إله إلا الله» алахь, аьлла, иштта вай хӀинца ма-дарра азан Ӏамийра хьуна боху цу гӀенах. Ша самукъадаьккхина Делан Элча волчу дӀахьаьдда хьуна боху. Я РасулаллахӀ, иштта гӀан гира шена. Иштта и ала элира шега аьлча, Делан Элчано элира боху, валлахӀи, бакъ долу гӀан ма ду аьлла. Хьайна цу сага Ӏамийна долу дешнаш хӀокху Билале дӀаалахь, баккъала и Билала аз лакхара долуш, аз гӀолехь долуш ву хьо аьлла, цу Билале Ӏамадехьа элира боху. Цул тӀаьхьа Билале Ӏамадира цо, и Билала делкъа ламазехь уже ламаз азан деш вара хьуна боху. Азан деш волуш Ӏумар бин Хаттаб вига вогӀуш вара хьуна боху, самаваьлла. Я РасулаллахӀ, валлахӀи, бакъ долуш шена гӀенах шена а ма гинера хьуна, и санна дешнаш ма хезнера хьуна шена гӀенах, элира боху Ӏумар бин Хаттабас. АллахӀ Дала гӀенах ансаршах, мухӀажиршах цхьацца адамана гайтина хиллера, кхин цхьацца сахьабичунна гайтина хиллера и гӀан. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ду аьлла, иза азан гайтира вай. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, паччахь волуш, кхуллуш шекара Делан Элчано бусалба нехан паччахьалкхе яра. Уггар дуьххьара цо бина болу болх маьждиг дар бара хьуна. Цул тӀаьхьа тӀебаьхкина болу мухӀажирший, бухахь болу ансаршна юкъахь тесна долу вежаралла дара хьуна боху. И вежаралла муха тесира хьуна аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара шиъ а, мухӀажир, ансари, Делан Элчано вежаралла тесна болу вовший хьовсар болуш, царна цхьа гӀо тӀедеъча тӀехӀуттар болуш, муьлххачу хӀуманна ши ваша хила хӀоттийнера хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна царах цхьаъ велча, вукхо цунна ирс оьцур долуш, иццала Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀйина вежаралла хӀоттийра хьуна царна. И вежаралла хилар дара хьуна бусалба наха вовший хьовсар. ХӀара сан ваша ву-кх, делахь, сан цӀийх воццушехь сан ваша ву-кх хӀара аьлла, наха генара, вовший генара ца хетийтархьама, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вежаралла дилира хьуна боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчанан цу Мединатехь гонахьа Ӏаш болу жуьгтий бара боху. Кхо тайпа дара, доккха кхо тайпа дара. Шайн крепость йолуш, даьхни, кхин хӀума гӀийла Ӏаш боцуш, дика Ӏаш хиларх, жуьгтий бара боху Делан Элчанан цу Мединан гонахьа. АллахӀ Дала Делан Элчанна цу Маккатехь волчу хенахь зийра мушрик нах царна, хӀокху Мединате хьавеанчу хенахь и зер дӀа ца делира хьуна боху. Изза жуьгташца АллахӀ Дала Делан Элча зийра хьуна боху. Уьш бара хьуна Бану КъайнукъаӀ ва Къурайза ва Надир бохуша, кхо тайпа дара хьуна уьш боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀа ма кхаьччинехь барт бира хьуна боху цаьрца. Церан даьхни церан ду, церан дин церан дин ду, цара уьш шайн лело йиш йолуш бу и дин, аьлла, барт хилла церан. Даздина барт хилла царна юкъахь, бусалба нахана, жуьгташна юкъахь. Амма хӀоразза шайн аьтто ма баьллинехь, и жуьгташа иза дин делла долу шаьш дош йина йолу чӀагӀо юхош хилла, жимма шайн аьтто болуш. И аьтто баьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш цара хӀоразза цара и дош, и чӀагӀо йоха массаза йо, и договор доха массаза до, хӀора тайпа арадоккхуш хилла, иштта Делан Элчано кху и тайпа цу Мединатера ара а даьхна уьш. Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, гонахьа хилла жуьгташна АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: боккъала цу ахӀлул-китабан и Делан Элча хилар, и боккъала Элча вуй, хаа ма хаьа хьуна, вовза а ма вовза хьуна, шайн доьзалелла чӀогӀа ма вовза хьуна царна Делан Элча, элира, боху АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь. Ай, церан жайнаш чохь билггала хӀара Элча ву шуна, Элча хилар хӀара билгалонаш ю шуна аьлла, билггал хьадайна дара хьуна церан жайнаш чохь. Амма иза хьасад йолуш, и хьасад хилар бахьана долуша, цара тӀе ца лецара хьуна. Цара куралла йира хьуна, цара тӀе ца лецара хьуна и куралла йилар бахьана долуш. Амма цу жуьгташах, церан Ӏеламнахах вара хьуна кхечу нах, и нийса долу хӀума мел шайна хала далахь, шаьш тӀелоцуш нах бара хьуна царах боху. Иштта церан Ӏеламнахах, церан Ӏеламстагах вара хьуна Ӏабдуллах бин Салам бохуш. Шена Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза ма хезнехь, и бакъ вуй, и Элча вуй ма хиънехь, катоьхна ислам дин чу веара хьуна боху Ӏабдуллах бин Салам. Иштта Ӏабдуллах бин Салам санна кхиболу Ӏеламнах а, цара лоруш хилла болу нах а дин чу бахка буьйлабелира хьуна боху. И чӀогӀа ца деза де дара царна. ЧӀогӀа хьагӀ хилар бусалба нахах царна, цу жуьгташа. Цул тӀаьхьа буьйлабелира хьуна уьш боху шаьш йина йолу чӀагӀонаш йохаян. ХӀораммо шен-шен аьтто баларх терра чӀагӀонаш йохийра хьуна боху. ИншааллахӀ, дисина долу, тӀедогӀур долу хутбашкахь цу жуьгташа шайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йина йолу чӀагӀо цара йохаяр, уьш Мадинатера арабахар, АллахӀ Дала кхидӀа бусалбанех бина болу аьттонаш буьйцуш, кхидӀа сират дӀахьур ю-кх вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي.